Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Já, komið í sæl og blessuð og velkomin í nýjan lið hér á samstöðinni sem við köllum einfaldlega þingið. Það hefur verið kallað svolítið eftir aukinni umræðu stjórnmál, þingmál líðandi stundar og pólitíska stefnu og strauma og þessi þáttur svar okkar við því ákalli. Þetta verður svolítið lífrænt hjá okkur, hinga að koma þingmenn og fara eftir föngum því þeir eru nokkuð busy eins og háttar til þeirra störf nú stundir. Stundum rætt að verkleysi ríkisstjórnarinnar sé vandamál. En nú sá tími þegar verið að leggja fram stór mál. Við stöndum einnig frammi fyrir spennandi spurningum í ríkisstjórnarsamstarfinu eins og hvort mögulegt framboð Katrínar Jakobsdóttur gæti sett ríkisstjórnarsamstarfið í einhverja hættu. Það eru mál eins og fjármála áætlun sem virðist nú ganga pínlítið erfiðlega að hnoða saman sem eru stórmál næstu daga og vikur, samgöngu áætlun og ýmislegt fleira. En höfum þann formála ekki lengri, það eru komnir þrír þingmenn hér í setti til mín, einn úr meiri hlutunum og tveir úr minni hlutunum. Komið sæl og blessuð og velkomin. Sæl og takk fyrir. Logi Einarsson, þingflokksformaður samfylkingarinnar. Hanna Katrín Friðriksson, einnig þingflokksformaður Viðreisnar og Þórarinn Ingi Pétursson, framsóknarflokki. Varst þú bara að koma með flugi núna norðan? Já, var bara að koma. Já. Var kalt? Nei, það var gott. Alltaf gott fyrir norðan, sko. Já. Ég sit hérna á milli tveggja norðamanna, þetta ekki sangjart. Já, ég svo þriði. Nei, þannig, þannig að ég ekki... Stórvörn hérna ekki okkur sæðinu. En ef við skoðum þátt að gera samstöðarinnar, þá það sennilega í svona 95% tilvika sem vinklarnir eru höfuðborga með þær. Þannig að við megunum kannski stundum, við sem erum á norðan, ekki satt. Sammála því. Stundum. Það gaman að fá okkur hérna í settið. Þórarinn Ingi, ég var nú aðeins að henda því framhaldna á þann í inngangnum hvort þér liði eins og verðandi skilnaðar barni vegna umræðu um framboð Katrínar Jakobsdóttur til forseta. Hvað heldur hún að gera? Sko, fyrir að fyrsta þá hefur nú ekki reynslaði að vera skilnaða bara þannig að ég var nú erfitt með að setja mig í þau spor en hérna, hvað gerir Katrín? Ég hef verið þeirra skoðunar og er það ennþá að hún sé ekki að fara fram. Já. Og hérna byggi það á því að hérna hún er forsætisráðherra flokkur hennar hérna er nú ekki að mæla sér sérstaklega í skoðanakönnunum. Gæti það ekki verið ástæða bara til að stökkva frá borði og fara að gera eitthvað annað? Nei, ekki eins og ég þekki Katrínu og þá stekkur hún nú ekki frá borði. Nei. Þó að blása móti, þannig að ég á nú ekki, að ég alveg tilbúin að leggja svona þokkalega ódýra rauðvísflösku undir, sko, en ég veðmáli við sem sunnutinu til mína hérna en sjáum til. Tryggðanar við fram svona flokkinn meðal annars sem meiri en svo að hún hafi hugað þessu? Ég veit svo sem ekkit hvað það sé endilega tryggð henni við framsóknarflokkinu eða einhvern annan en hérna en ég sé það bara ekki gerast að það sé þannig, ég held að sá tími sé bara ekki komin. Nei, tökum smá skrensa þessu, Hanna Katrín, ertu sammála Þórarinn Inga? Sko, ég get treysti mér eiginlega til að halda mjög sannfarandi og öfluga ræðu þá hún sé að fara fram. Og síðan hún sé ekki að fara fram. Já. Því, þetta eiginlega bara þannig. Af því ég tek alveg undir hvert orð sem að Þórarinn Ingi segir hérna sagt, ástæða þess að það ólíklegt að hún tæki skrefið. Síðan horfum maður til þess og á þess að ég hafi nú persónulega reynslu í samtölum við hann þetta mál að maður heyrir að þetta eitthvað sem hún hefur metnað í. Já, af hverju svarar hún ekki spurningunni beint? Ég treysti því að hún hafi, trúið því að hún hafi góðan stuðning í þetta. En af hverju svarar hún ekki bara beint þegar hún ætlar ekki í framboð? Frestandi, ég ímynda mér sem sagt að þegar maður vegur þá metur og það er að flytja samfærin rök fyrir hvort tveggja að þá sé hún einfaldlega velta málu fyrir sér þá. Það hlýtur eiginlega vera vegna þess að annað sem ég sérkennilegt að sem forsætisráðherra þjóðarinnar að slá ekki út af borðinu beint þegar hún ítreka spurð. Já. Þannig hún hlýtur að minnstakosti að vera velta þessu mjög
gaumgæfilega fyrir sér. Já, Logi, þið sem farið með himinskautum í samfélkingunni í skoðanakonunum, þurfið þið að vera reiðubúin með glímubeltin og gúmiskóna núna að bara gerðu ykkur í brók og hendi ykkur í kosningar eftir nokkra vikur eða mánuði ef Katrín Jakobsdóttir fer fram og verður forseti Íslands? Já, við erum svo sem öll held ég sem að sitjum hann á þingi búin að vera hérna með glímubelti bara á náttborðinu sko. Já. Vegna þess að það hefur nú ekki beinlínis verið friður á þessu stjórnarheimili, alveg burt sér frá þessu máli. Ég held að það sé alveg rétt sem að hér sagt að það eru sterk rök fyrir að hún fari ekki fram, en það eru líka sterk rök og vísbendingar hún fari fram. Ég myndi ekki líta þannig á að hún væri að hlaupa frá borði vegna þess að svo vel þekki maður hana að hún alveg örugglega búin að hnýta alla hnúta og flokkurinn á auðvitað ýmsa möguleika og eru með öflugt fólk á hliðalínunni. Fyrst og fremst finnst mér þetta farið svona að jaðra við að vera vandræðilegt að hún svariði þess ekki beint út vegna þess að þetta það þarf líka sín ákveðna auðmýkt og tillit sem ekki að hvert öðrum frambjóðundum sem að eru svona að velta þessu fyrir sér og jafnvel búin að kasta sér út í slæðin. En myndi stjórnin líðast í sundur ef hún tæki þess ákveð? Ég held að það er alltaf samkomulag það að þau myndu setja áfram í ríkisstjórn að minnsta kosti fram á haustið. Það er ekkert sem að kemur í veg fyrir að þau klári kjörtímabilið heldur. Nei. Þau eru búin að læra töluvert vel þá list að lifa í óhamingju. Þannig að það þá spurning hvernig þetta verður samansett og ég meina hver veit nema Sigur Ingi verði forsætisráðherra í einhverja mánuði. Já, hvernig litst þér á það? Já, Sigur Ingi, svo sem hefur nú reynslað því að vera forsætisráðherra og en ég bara eins og ég sagði áðan þá ég bara ekki komin á þannan stað að sjá þetta að fara að gerast og ég áfreka vona því að hérna að við séum að fara í kosningar 2025 og ég geti alveg tekið undir það sem Logi og Hanna Katrín segja sko en aftur móti þá ég það nú bara ítrekkaði sem sagði hann að þá bara er ekkert sem að af samtölum mínum við hennar nánasta fólk er ekkert sem bendi til þess. Nei. En Katrín er náttúrulega er klók og mögnuð í því sem hún er að gera og hérna og vantarlega er hún svo sem ekki að flagga því strax hvað hún hugsa sér en hver veit, það er náttúrulega Katrín er best til þess fallin að svara þessu sjálf. Já. Greinlega ekki. Hún kýsa svara því ekki sjálf, þess vegna þurfum við að taka þessu. Já, þú veist, við getum verið hérna og hortið einhverja spátumskúlu sko, og velt einhverju fyrir okkur og hvað og ef og hefði og allt saman. Sko, en þannig, okay. Förum þá úr hinu spekulatífa í þingmál líðandi stundar. Hvernig gengur þér og þínum í ríkstjórninni að fjármála áætlun? Já, nú er hún bara í vinslu. Já. Og hérna, ég hef svo sem ekkit séð neitt á spilin hvað það varðar ennþá og Nei. Það er nú þannig að hérna, það þarf að vera búið að skilin inn fyrir í síðasta lagi fyrir 1. apríl. Já. Páskarnir eru óþálega snemma núna miðað við það. Já. Þannig að við sjáum ekkit í hana fyrir en hérna á síðasta degi reiknaði með og það er alveg ljóst og það vita það allir að við þurfum að gæta að okkur, við þurfum að halda þetta að okkur líka sem við leiðis í útgjöldum og það við það líka allir að nú takast ráðherrar á það að reyna að verja eitthvað af sínum útgjöldum og ekki láta að skera svo mikið niður og svo framvegis, þannig að nú er bara verið að spila þann leik, þannig að þetta er bara ennþá við ríkisstjórnarborðið og við erum ekki farin að sjá neitt á þetta ennþá. En þú segir að þið þurfum að gæta aðhalds en við höfum einnig dæmi að tiltekni ráðherrar séu í rauninni að auka útgjöld, séu að boða aukin útgjöld, kannski eins og að séu bara þeir séu byrjaðir kostninga undirbúning. Við getum tekið eitt dæmi frá menningamálaráðherra sem að boðar aukin styrk til listamanna. Já, 600 miljónir. Já. Jó, ég heyrði það tíma orgun í útvarpinu og hérna, en þetta er svo sem ekki verið að það er verið að búa þetta á næsta árum, er ekki 100 miljónur ári. Það er spurning hvað á að taka þá, hvað á að herða annar staðar. Já. Og síðan er líka spurning um það hvaða ráðherrar hafa haldið upp í aðhaldi undanfærið, hvað menn eiga inni og svo framvegis. Já. Þannig að hérna, þetta er nú bara þessi
list að hérna vera á línunni og hvor með þú lendir. Og það alveg ljóst að í, sko við vitum það alveg, það eru útgjöld framundan sem snúast að náttúruhamförum og fleiru. Það eru sömulegis hérna kjarasamningar sem að nýlega búið undir þetta og allt þarf að spila saman en við verðum alltaf samt að hafa í huga að það var lagð hérna ákveðna línur sem snýru að kjarasamningum til þess að nánuðu verðbólgu og það er verkefnið og það fer ekkert frá okkur. En ég ætla að spyrja þeir beint núna, munt þú sjálfur styðja því framsunafloknum sölu á Íslandsbanka og ekki bara honum heldur eftir Landsbanka til þess að fjármagna það sem að þið tellið þurfa fjármagna núna? Persónulega og flokkurinn hefur svo staðið á bakvið það varandi Íslandsbanka að halda áfram þeirri vegferð að selja hann. Hvað með Landsbanka? Þá talaði bara fyrir sjálfa mig. Já. Ég er hlindur því að selja Landsbankan. Já. Ég sé ekki að ríkið eiga standa í rekstri á fjármálastofnunum. Nei. Logi, sammála þessu. Nei, ég hef nú ekki talið tímabært að selja Landsbankan. Nei. Á einhverjum tímapunktum hefum við ekki sett okkur upp á móti að Íslandsbanki sé seldur. Nei. Við höfum nú hins vegar bara sé það á undanförnum árum að það er kannski ekki endilega sá flokkur sem að fer með fjármálaráðunni til þeir heppilegastu til að standa fyrir svoleiði sölu. Nei. Hins vegar, að því að þú settir þetta í þetta samhengi, að selja banka til þess að fjármagna rekstrarútgjöld. Mm. Það er ótrúlega heimskuleg hugmynd að selja eign til þess að standundi rekstri. Mm. Þetta er væntanlega hérna, rekstur og rekstrarútgjöld sem er komið til að vera. Jafnvel þó svo að þetta hafi verið innlegin í kjarasamninga og náð 4 ár fram í tíman, þá sé ég ekki hendi mér að neitt flokkur ætti sér að skera þetta niður strax af 4 árum liðnum. Einfaldlega vegna þess að við þurfum að fara að komast á svipaðan stað og Norðurlöndin varðandi kjara viðræður og vinnumarkaðin. Það er að segja að ríkið standi fyrir svona verulegri og fyrirsjáulegri aðgerð á hverjum tíma þegar að kemur að því að jafna kjör fólks í landinu með barnabótum, húsnæðisbótum, húsaleigubótum og öðru slíku þannig að vinnumarkaðinu þurfi ekki að vera að spenna sig í of háum launahækkunum alltaf og að síðustu þá langar mig að segja að hvað sem hver segir, þetta voru góðir samningar, þetta var ánægilegt hvernig verkalýshreyfingin steig inn í þetta og samtök atvinnulífsins líka. Mm. Hins vegar er þessi 80 miljardar viðbót nýjir peningar inn í umferð og ef að ekki verður sýnt neitt aðhald á móti eða afla tekna, þá er þetta auðvitað ígildi þess að launahækkanir hefðu verið 6-7-8% og þá hefði náttúrulega tónninn í Seðlabankanum verið með öllu um hætti. Seðlabankin hlýtur núna að bíða líka dálítið spenntur að sjá hvernig ríkisstjórnin birtist með sína fjármála áætlun. Hanna Katrín, ég þykist vita að þú styðir sölu jafnt Íslandsbanka og Landsbanka, ekki satt? Við í Viðreisn höfum reyndar verið þeirra skoðunar að það er að selja Íslandsbanka, klára þá sölu. Við höfum reyndar efasemdir um að þessi ríkisstjórn ráði almennlega við það verkefni og höfum óskað eftir því að það sé bara tryggt með aðkomu allra flokka á þingi að þetta sé eins gegnsætt og opið ferli og yfir höfuð er mögulegt vegna sem við meigum ekki stíga svona felspor eins og voru stíin í síðustu tilraun. Við heyrum það líka síðast, það voru sérstakar aðgerðir. Ég veit það, en það fyrir ekki að gefast upp þrátt fyrir allt. Við höfum reyndar verið og það er í stefnu okkar í Viðreisn að enn sem komið er verði ríkið ennþá kjölfestu fjárfestir í Landsbanka. Það er stefna okkar núna einfaldlega vegna þess að við viljum að það sé fari varlega í þessi skrif og vanda til verka. Ég hins vegar verð að segja að mér finnst alltaf því óþægilegt að þessi umræða um sölu ríkiseigna skuli dúkka svona aftur upp á sama tíma og ríkisstjórnin á í
basli með að fjármagna rekstur ríkissjóðs af því það ég bara trúið ekki fyrir en á reynir að menn ætli að nota eigur almennings í annað en að greiða niður skuldir eða fjárfesti innviðum. Já. Þú notar einfaldlega ekki svona einskiptist tekjur í annað og eitthvað tala það að samninga til útgjöld vegna samninga til fjögur ára séu de facto einskiptiskostnaður, það einhver eftir á skýring og svo langar mig líka af því að skýring sem heldur ekki vatni, sko, en svo langar mig líka af því að hún nefndir aðeins fjármálaáætlun, nú það svo hún var á dagskrá í vikunni. Já. Og ég held að tölverð gaggrinni á svara leysi stjórnvalda þegar kemur að því að fjármagna aðkomur ríkisins að kjarasamningunum hafi leitt þess að menn endurskoði það einfaldlega vegna þess að það eru náttúrulega ekki rök eins og logi kemur inn á þær geta að segja þessi samningar sem eru margt mjög fínir og ef að vel er á haldið á málu þá munið þið ná markmiði að halda, ná verðbólgunni niður og lækka vexti en það ekki að líta á þann ávinning og segja að þess vegna skiptir ekki máli hvernig við fjármögnum þetta vegna þess að það akkur að döfugt fjármögnunni skiptir máli til að ná þessu markmiðum og svo má ekki gleyma það eru samningar ennþá opnir aðrir sem geta alveg orðið býsna bæði krefjandi og kostnaðarsamir þannig að hérna, þetta verður það verður áhugavert að sjá hvort að ráðherrar sem að mér sýnist flestir vera komnir í kostningagýr nái að hemja sig þannig að fjármálaáætlun endurspegli þessi markmið. Vegna þess sem hér kemur fram er ekki svolítið til í því að fjármálaráðherra einhverjum hún hefur svona kannski talað svolítið þannig í samræmi við bara pólitík sjálfstæðismanna sem önnur en pólitík framsóknamanna síðastir í gáði að nú séu þeir tímar að hérna sem kalli á framkvæmd pólitískra stefnumála sjálfstæðisflokksins sem framsóknarflokkurinn hefur ekki alltaf verið sammála að það sé verið að réttlæta sölu ríkiseigna og alls konar barbabrellur í ljósi þess að nú þurfa að finna pening til þess að semja það þarf 61 miljard ef við man rétt til þess að mæta uppkaupum húseigna í Grindavík og svo framvegis og fyrir að fyrsta þá þetta nú ekki nýtt að nálinni að sjálfstæðisflokkurinn hafi áhuga að selja ríkiseignir og tengist nú ekki beint hérna, því að þessi kjarasamningar eru svona en hvernig líst þér á það? Hafa það á hreinu. Sko varðandi Íslandsbanka þá hefur það legið fyrir að það átti að klára þessa sölu og ég tek undir það bara með Hönnu Katrínu að það þarf að gera þetta betur og við erum búin að gera selja þannig í tveimur hlutum. Fyrir hlutin tókst bara ljómandi vel. Seinni hlutin þarf svo sem ekkert að fara í grafgötum eða þar hefði nú mátt standa betur að málum og hérna og ég er bara satt nú í fjárlaganefnd sjálfur þannig að hérna, það er líka að horfa inn á það sem það er ákvarðanir sem við tókum og samþýttum það að fara þessa vegferð þannig að við hlaupum nú ekki frá því en öll mistökur þannig að menn eiga nú að læra það þannig að leggjum það til hliðar hvað það varðar varandi það sem ég sagði Landsbankann, þá vartum í persónlega skoðun en ekki skoðun allra sem eru í mínum flokki langtíð frá mér dettur í huga þinn kjósendahópur sé að jafnaði íhaldsamar en svo að þeir séu reyðbúnir að kvitta upp á stefnu sjálfstæðisflokksin sem er alveg skýrið þessum efnum já, þá vartum náttúrulega það úr mínu minni grasót hafa bara í huga að við höfum nú tekið ákvörðum bændur til dæmis að leggja niður stofnáðadeild landbúnaðar og fleira og sínu tíma og sjáum nú eftir því í dag þannig að ég held nú að bændastéttin eða sjáurútur sé nú svo sem ekkert íhald samar en aðrir, ég held að sé nú skipta skoðunir þar sömu leiðis en hvað á að gera en aðeins varandi kjarasamninguna, þá var náttúrulega hlut hjá sem 80 miljónum var þegar fyrir í fjármálaáætlun þannig að þetta er ekki beint það er ekki að finna þær allar og hluti af því er í þessari húsnæðisáætlun sem að menn hafa nú talað fyrir og vissulega peningandi detti ekki af himnum ofan og ég er alveg sammála því að þetta er ekki einskiptis aðgerðir það er eins og ég horfi á þetta þetta nú reyndar töluvert að himnum ofan vegna þess að við erum nú þokkalega skattpínt
Já, sko, það náttúrulega bara hluti af því að hérna í öllu velferðarkerfi þá þurfum við að borga skatta til að halda upp í þeirri þjónustu sem maður með og ég hérna Eða ráðstöfun fjár ekki nógu góð. Já, við getum alltaf deilt það hvernig við ráðstöfum fjármununum. En burtséð frá því þá byggjum við bara þannig samfélag að við erum með mjög háan svona standard í því hvernig við lifum. Við erum með hérna mallahópa. Stóran Viltu prófa að leigjandi á markaði núna eða láglauna manneskja? Nei, það örugglega ekki sérstakt og ég þekki það nú ekki en ég kem nú vissu úr þeim ranni vissu þá vil ekki alþingismenn til hliðar þar sem menn hafa nú ekki svo sem úr háun söðla detta hvað var það bændur þannig að hérna en það alltaf þannig í öllum samfélögum þá eru hérna einhverjir sem að hafa það verra og síðan einhverjir sem hafa alveg ofsa gott síðan hérna síðan stór hluti á miðjunni sem við sitjum hérna þrjú þannig. Þeir eru nú í efra lagi í samfélagsins. Já, hugsalega. Logi, þú hafðir hérna beðið. Já, nei sko, það alveg rétt að svona að jafnaði að meðaltali, hafa Íslendingar að gott, en við getum hins vegar ekki sko að horta á heiminn út frá meðaltölu nei. Og það eru auðvitað allt og margir sem hafa það slæmt. Já. Og svo erum við náttúrulega í risastóri innviðaskuld, bæði í samgöngum, heilbrigðiskerfi og víðaskiluru og það leggst náttúrulega á alla. En sko, mér langaði aftur yfir í bankana því að við getum eiginlega ekki held ég klára þessu umræðu á þess að sko, rifja þessu fréttir morgunsins það að sko, Landsbankin sem í eigu ríkisins sem að kaupa TM fyrir 28,3 miljardar ef maður rétt og ég man nú ekki eftir í því að það veri beinlínis í eigendastefndu ríkisins að auka aðild sína í fjármálakerfinu þannig að það verður bara mjög fróðlegt ef að þetta sem væntanlega bindandi tilboð ef að það hefur einhvern veginn sko komist í gegn án vitundar fjármálaráðherra og hún hlýtur að þurfa að svara því hver staða hennar og hver afstaða hennar Hún alltaf búin að fordæma þetta. Hún búin að fordæma þetta en það mjög skrítið að þetta gangi svona langt án sem hún hafi haft sko NASA þegar af þessu og maður spyr sig hvort að það hreinlega verið að nota ferðina til þess að hérna þrýsta á sölu á Landsbankanum. Já, sömmetalans smjörklípu. Já, það getur vel verið en það alveg rétt þetta kom á óvart. Og staðan náttúrulega svo að við erum hér með gjaldmiðl sem ekki bara leggur byrðar á hendur ríkissjóði sveitarfélögum fyrirtækjum og heimilum sem nemur sko tugum hundruðum miljarða á ári hverju á þess að stjórnvöld vilji skoða hvernig hægt er að breyta því. Þessi gjaldmiðl gerir líka verkum að hér ríkir engin samkeppni á fjármálamarkaði og þar eru undir bæði bankar og tryggingastarfsemi. Og hvað gerir ríkissjóðnin? Hún dregur úr þessari litlu sýndarsamkeppni sem að enn til staðar með þessum aðgjörum. En við erum alltaf bara að heyra að þessu í morgun eða í gærkvöldi þannig að við erum svo sem eftir að fá hraustlega umræðu þetta og reyna bara átt okkur á því eins og Logi spyr. Hvar þessi ákvörðun tekin, hvernig gerist þetta og af hverju gerist þetta? Já. Nú eru helstu eigendur og hluthafar í Kviku, lífeyrissjóðir. Ekki þurfa þeir að láta bjarga sig með þessum hætti. Þannig að hvað er bara einfaldlega, hvað að gerast þarna? Og er það endilega sko góð þróun að svona hinn mismunandi starfsemi færist í rauninni kannski allt inn í sama húsið og við séum bara háð orðið bara, hérna, öllu þessu. Ríkisbanki, ríkistryggingafélag. Megum við vona að bankarnir fara að selja matvöru eða páskaegg, sko. Þetta kemur ofan á ástand sem harlega gagnrýnt fyrir helmingaskipti, fákeppni og allt þetta. Við þekkjum öll þessa umræðu að íslenskt viðskiptalíf að miklu leiti, ekki bara tryggingamarkaður olíufélögin og ég meina við erum með þessa skýrslu samskip og eimskip stórfelldan stuld á aðeins 5 ára skeiði það sko ég veit ekki að hver miklu leiti það umræðuefni stjórnmálana það ætti að vera ykkar þingmanna í dag en það yfirgrips mikið vantraust frá almenningi til þeirra afla sem sýsla hér mest með viðskipti á landinu og manni finnst stundum bara svo ég taki það að mér að reyna að vera fulltrúi almennings í umræðinni hér, manni finnst stundum eins og að þið þingmenn, þið séð ekki að ávarpa
þennan veruleika sem skildi að þið séu svolítið í því að sekur húða ástandið og áttið ykkur ekki á því að vantraustið frá almenningi sem bæði ríkir til einkamarkaðarins og opinbera stofnunum núna er ein helsta ógn við uppbyggingu samfélagsins og líðræði komandi tíma. Ég held að þetta sé alveg stórkostlegt vandamál og ég meina það verður við bara að taka það til okkar ef almenningur upplifir að þannig. Það hefur samt átt sér stað mikil umræðu þetta og að því hún nefndi þetta tiltekna mál, einskip og samskip sem alltaf bara mjög gróft dæmi já við getum ekki orðað öðruvísi heldur þjófnað frá almenningi og fyrirtækjum. Að þá hefur líka átt sér stað töluvert skörp umræða inn á þingi síðustu ára og mánuði stöðu til dæmis þeirra aðila sem geta þó haft einhverjar hömlur eins og samkeppniseftirlitun og við höfum séð það verið að minka sko, veikja bjargir þess þvert á í rauninni aukið mikilvægi stofnunarnar business sem við aukist milli 40-60% en minna fé ég held Og í hverra bóði þetta? Já, hvað segirðu? Sko, ég og flokkurinn minn, ég talskona frjálsa viðskipta. Ég trúi því... Þau eru ekki til hér landi. Ég trúi því nefnilega þannig sé hag almennings best borgið. Mm. Og ég ætla nú að segja að ég leit nú á okkur sem hér sittum sem fulltrúa almennings líka. Við, til þess að þetta virki, þá þarf... skýran ramma, það þarf eftirlit og það þarf viðurlög og þessi þættir þurfa að spila hratt og öruglega saman. Síðan á að gefa fólki hugviti, krafti, frumkvæði, lausan tauminn og byggja upp hér gott samfélag. Þar sem fólk hefur tækifæri. Við höfum einhvern veginn tamið okkur að setja alls konar girðingar og hlið út allt í þessu sem sumir leika lausum hala, aðrir ekki og þetta orðið gríðarlega flókið umhverfi. Þannig að nei, ég held að við séum ekki endilega réttri vegferð með þetta, því miður. Ég ætla ekki að svara því fyrir hönd hvorki ríkisstjórnarinnar, núverandi eða fyrrverandi eða annara flokka, hvernig stendur á þessu. Það hins vegar alveg ljóst að fámennið hér og ítök ákveðna sérhagsmuna afla þess vegna fámennisins mögulega töluverast sterkar en annars þar og það þarf vilja til að brjóta þetta upp. Hvað vandinn mestur? Til hverra beinir orðin þínum þegar þú segir þetta? Ég held að vandinn sé bara vandan sé að finna á flestum sviðum samfélagsins en það ekkert launungamál að við hagkerfi sem byggir mikið til á nýtingu náttúruauðlinda og þar eru náttúrulega átökin mest núna hafa verið og munu verða og við þurfum að standa í fæturnar en aftur til þess að frjálst markaðshagkerfi virki til hagsbóta fyrir almenning, þá þurfa þessi þættir að vera í lagi og ég held að því við tölum yfirleitt öll þannig að við viljum það, en það þetta brjálæðislega segjufljótandi kerfi og þar þurfa átök, þar verða átök, en þar þarf krafturinn í það þarf hann að fara að laga þetta. Þóran ekki, sko, ömurleg efnahagstjórn hefur einkennt íslenska stjórnsýslu í áratugarnar ás. Við erum með skopparabolta hagkerfi, það ekki langt síðan útgerðamaður hringdi í forsætisráðherra að fjálmálaráðherra og sagði heyrðu með vantar 10% gengisfellingu á morgun. Og enn erum við að nokkur leiti í höftum sem rekjum á til atvinnulífs og ítaka voldugra hópa í samfélaginu. Við erum núna með hræðilega háa vexti, við erum með svo skuldpíndan almenning að eigna hlutur í íbúðarhúsnæði rýrnar dag frá degi á hraða bara sem við höfum ekki séð í ægihygg áratugi. Eru þið í ríkisstjórninni að sinna þörfum Íslendinga sem skildi í ykkar pólitík og stefnu og áttiði ykkur á því hvað það við mikinn vanda að etja akkurat í þessum töluðu orðum og ekki sparaði ræðuna með COVID og Úkraínustríðið og alla þessa ytri þætti vegna þess að þótt ég átti mig á því að það hafa verið margar erfiðar áskaranir, náttúruhamfarir og allt það, þá verðum við einhvern veginn að hefja okkur upp úr því sem ekki var ráði við og fara að einblýna á það sem verður ráði við og hverju þarf að breyta? Sko, fyrir að fyrsta þá hérna ætla ég að koma inn á lefum við það að koma að sinna á hérna Landsbankan og TM. Sko, Hvað eru mörg ár síðan að við ákvaðum að hafa ákveðna arfslengd stjórnmáluna og þeirra sem að stjórna bönkunum.
og hérna og það endurspeglast heldur nokkuð vel í því sem að í orðum fjármálaráðherra í morgun að fjármálaráðherra þó hún haldi á einar eða eitthvað 90 og eitthvað prósent hluta landsbankans þá er hann ekki hafið með í ráðum það er ákveðin stjórn sem er skipuð En hvar arfslengdin ef hún segist ekki alltaf unna þessu? Já, þetta nefnilega alltaf þessi hlutur sem við hérna, þurfum, erum að eiga við Logi og hérna, í því samhengi þá það þannig að og ítreka líka það sem ég sagði áðan sem bara mín persónulega skoðum varandi eignarhald á svona apparatum sko. Að því við erum búin að fara hérna næstu í hring varandi það sko, hvernig hlutin eiga að vera og hvernig eiga ekki að vera og í þessu samhengi sko MN eru að tala hérna frjáls viðskipti hvernig sem þau eiga nú að vera og við gerum okkur öll grein fyrir því að við erum ekki nema 380.000 sem hérna erum og það þannig þó að menn viljast ekki kannast við það þá þekkja nú allir alla og menn hafa ákveðna hérna, ákveðna tengingar út í samfélaginu nákvæmlega eins og þú komst inn og björn varandi það sem gerðist hér Já, það nú svo langt síðan að hérna er það ekki bara 1990 sem að það þannig að og sem notar orðin ömulega efnaðastjórnum hún er það Já, ég nú bara ekki sammálaugur því sko samfélagið sko, sem að við stöndum í núna það gæti ekki tekist á við allt sem þú nefndir sem ég ætla að máttu ekki skýla mig á bakvið allt sem þú nefndir hann undan hefðum ekki getað tekist á við ef efnastjórnun hefði verið ömuleg Við eigum svo gríðarlega náttúru auðlindir að hver einasti Íslendingur ætti að sko ekki þurfa að vera í harki að... og bullandi harki ef arðinum aðeim væri réttlótlega sko Það sem að, það sem að hérna, slær mann eiginlega mest það skilningsleysi hluta að minnstakosti ráðherrana á hérna, veruleika almennings bara rétt undir árslok þá sagði formaður sjálfstæðisflokksins Bjarni Benediktsson og sagði nánast orðrétt að kaupmáttur íslenskra heimila hefði ekki dregið saman og vaxið ef frá skilin vaxtakostnaður vegna húsnæðis ég meni hvað þýðir þetta og hverjir eru það sem að eru núna með lamandi hönd vaxta okkursins á sér ég meni það ungt fólk Það eru auðvitað efnaminna fólk. Já. Það hægt að færa rök fyrir því að það séu líkur á því að þeir sem eru efna meiri skuldi minna í húsnæðinu sínu. Þannig að þetta einhvern veginn svona algjör skortur á skilningi á veruleika fólks. Og mér finnst það býsna óþægilegt ef að fólk með þetta hugafar og skilning á samfélaginu, Já. Ef að það stýrir ferðin í ár og ára tugi í efnaðarslífinu. Hérna aðeins inn í þetta má hérna. Já. Sko... Við erum með tvöfalt efnaðaskerfi. Það að segja, við erum með fyrirtæki sem að hafa heimild til þess að gera upp í erlendri mynd. Það sjávarútvegur, það orkuiðnaðurinn, ferðaþjónusta. Já, það eru fleiri. Innflutningsfyrirtæki. Alls konar fyrirtæki eru líka bara með fjárfestingafyrirtæki. Já, og en þú veist, þetta eru stærstu pólarnir sem oft horft til þegar menn að tala hérna auðlindir þjóðarinn. Já, þau græði þá sem tvöfaldikerfi. Og hérna, og þannig er. Það eru, samkvæmt tölunum sem við höfum verið með, voru með í fjárlaganefndinni, þá eru að 12% skuldara þar sem að lán þeirra hafa stökkbreið, sem eru að taka á sig mesta höggið í þessu verðbólgu skoti og vaxtahækkun. Ansi margir Íslendingar. Já, þetta eru engungu Íslendingar. Já. Og 12% af heimilum fjölskyldum sem að taka höggið á sig og bara ná ég tek alveg undir það sem Logi segir hérna. Sko, það er efnaminna fólk, það er ungt fólk og síðan má ekki glemma því að aðilar einstaklingar, fjölskyldur sem búa í dreifbýli á þessu landi hafa ekki haft möguleika á því að festa vextina á sínu lánum. Gleymum því ekki, því að þú veist, það stór hópur fólks sem náði að festa sín lán, sín húsnæðislán
hlutaði með hefur verið að losna og eitthvað losnar í haust og núna í vor. Þau hafa silt bara nokkuð vel í gegnum þetta. Þeir eru búin að festa vextina þarna. Það eru ansi margir íslendingar að flýja land. Þeir eru sumir farnir og aðrir eru á leiðinni. Mér finnst líka óskiljanlegt nákvæmlega af hverju það ekki meiri þungi til dæmis frá þínu baklandi þó að einstakrattar hafa vissulega heist að skoða þessa stöðu með gjaldmiðli. Ég skil eitthvað ekki, ég skil ekki hverja hagsmuna vera að gæta og ég áttam ekki á þessari hræðslu við það sem málsögu skoðu ofan í kjölin. Ég áttam alveg á því að einhverju fela sig á bakvið það, að það því, eða fela sig, nefna að það þýði að við göngum til fullsinn í Evrópusambandið. Það hræðsla líka sem ég áttam með enga veginn á, en það líka hægt að skilja þetta tvennt. Það hægt að taka þetta í fleiri skrefum. Ég bara, ég get ekki skilja þetta og ég fæ aldrei raunveruleg svör. Það bara þannig. Ég meina, þetta er áþján, þetta heldur niðri vexti, þetta dregur úr, þetta að sliga bændur. Ekki bara húsnæðiskosturinn, hann náttúrulega nátengdur kostnaði við fjárfinstingar í atvinnutækjum og öðru. Og þetta bara, og eina leiði sem menn sjá að taka búvörusamninga og bæta í styrki og annað, þegar þetta atvinnugrein sem gæti staði blómleg og staði sko án, þessara aðstoðar og án þessara stöðu sem menn eru í með gjaldmiðl sem samkeppnishæfur við það sem gerist annars staðar. En hérna þetta lengri kannski umræða. Ég bara varð að koma sig hérna að. Mér skilst á ykkur að þið séu á leiðin og fund eftir bara 6 eða 7 mínútur. Þannig að við þurfum að hraða okkur núna. Logi, það stundu sagt að þinn flokkur, samfylkingin, sem eins og ég sagði að hann sigli með himinn skautum í skoðanakönnunum, að samt sko það sem að svona hafi verið ykkar innefli, að þið séu svolítið að fela það. Og hér verða að ræða efnahagsstjórnun og margir vilja annan gjaldmiðl, en það svolítið eins og þið hafi bara pakkað því og ESB-aðildinni niður og það svolítið eins og þið séu að tala á líkum nótum og sjálfstæðisflokkurinn, líkari nótum og sjálfstæðisflokkurinn í útlendingamálunum, til dæmis sem markam á viðtalið sem Kristín Frostadóttir fór í daginn, með af til dæmis þá umræðu sem að Helga Vala Helgadóttir stóð fyrir ekkert alls fyrir löngu í sambandi við útlendingamál, eru þið bara að renna núna hægt og rólega inn í sjálfstæðisflokkinn með það í huga að fara að starfa með þeim eftir næstu kosningu? Nei, ég held að sé af og frá, sko. Varðandi bara síðasta sem hún nefndi með útlendingamáli. Við höfum ekki sagt neitt annað heldur en að við erum tilbúin til þess að sko, fara málefnilega yfir þær tillögur sem hafa komið inn í þingið og munum gera það. Gleymið því heldur ekki sko, að kostnaður og ýmislegt í þróuninni hefur gjör breyst frá árunni 2017 til dæmis og ég held að allir flokkar séu á öðrum stað núna heldur en þeir voru án þess að það sé ekki nægur ágreiningur á milli þessara tveggja flokka til dæmis sem þú nefndi þá. En er það að fara að dansa með sjálfstæðismenn eftir kosningar? Sko, sagði nei. Við erum ekki að fara að dansa við sjálfstæðisflokkinn. Í ríkisstjórnar samstarfi eftir kosningar? Nei, það held ég ekki. Sko, það er bara þannig. Það sem Kristrún Frostadóttir hefur gert mjög vel. Það að vinsa dálítið úr og einfalda í rauninni hérna, verkefnið sem við leggjum áherslu á sem að eru þau atriði sem að 80% þjóðan er að sammála varðandi innviði, efnahagsstjórn, heilbrigðismál og annað. Hún hefur eins og að tala á allt öru nótumvöldunum sjálfstæðisflokkunum meðal annars með það að það þurfi að afla tekna fyrir nýjum útgjöldum. Já. Það búið að nota ostaskera síðustu ár og ára tugi hérna á hérna öll kerfin okkar til þess að nánuðu sparnaði. Það komið inn að beini víðast hvar og verður ekki gengið lengur. Þannig að hún í grundvallar atriðum ósammála nálgun sjálfstæðisflokksins í hérna efnahagsstjórn. Hún hefur talað mjög skýrt fyrir því að og á þeim nótum að líklegast ef að skoðanakannaninni verði eitthvað í líkingu við þar sem að þær eru núna þó að það eigi örugglega eftir að breytast eitthvað að þá verði myndu hérna ríkisstjórn frá miðjunu og yfir til vinstri. Og heyri ég þingflokks formann samfylkingarinnar bara staðið hafa það hér og nú að það verði ekki mynduð ríkisstjórn samfylkingarinnar og sjálfstæðismanna að loknum næstu kostning. Miða við það uppleg sem að Kristrún hefur lagt á borðið og miða við þann málflutning sem hún með. Lýst þið betur á þessa sessunauta hér frá svona flokkinu viðreist? Ég held að þau séu miklu nær þeim hugmyndu sem að við höfum efnaðastjórn. Þarf að gefa sjálfstæðisflokknu frí, Hanna Katrín?
Ég held bara að ég ætla að eftirláta stjórnun, kjósendum að svara því þegar kemur að þessu. Bjarni Benediktsson er óvinsælansi stjórnmálamaður þjóðarinnar. Það voru 16-17% sem vildu að hann gengdi áfram ráðherra dómi. Áfram er flokkurinn í ríkisstjórn með Þórarni og vinum. Já, já, ég meina aftur... aftur hérna, þú veist, við erum hérna bara mjög sterkt líðræðis samfélag, kjósendur segja sitt, það kemur upp úr kössunum eitthvað og það er unnið út frá því. En ef ykkar tveir flokkar færu saman í stjórn, myndu þið rífa í gang efru umræðu, þótt ekki veri lengra farið en það? Ekki ESB heldur bara rífa í gang efru umræði og hendu þessum gjaldmiðli sem margir sé að kosta okkur mikið. Við erum alltaf að rífa þessa umræði í gang og við munum myndum sannlega ekki hætta því. Nei. Ég ætla að hérna, held að það muni gerast, já ég ætla ekki að svara auðvitað fyrir loga eða eitthvað ímynda stjórnarsamstar. Mér ángar aðeins að þú nefndir útlendingamálin, bara að segja, ég treysti að gefnu tilefni og bara hvernig umræðin hefur þróast til dæmis þessum þremur flokkum sem við erum fulltrúa fyrir til að leiða umræðum útlendingamál hennar erfiða málaflokk á hófsaman hátt til lykta þar sem að við höfum mannúð og skildur okkar í alþjóð samfélagi að leiðalósi en jafnframt skildur okkar gagnvart íbúum þessa lands og raunsæja á hvað við getum gert til að byggja hér áfram upp sterkt samfélag. Lykillinn að því að gera það er meðal annars að hafa hemil á orðræðinu en þess að hún getur opnað gjár sem verður ekkit loka svo auðvitað aftur og síðan er það menntakerfið. Já. Við þurfum að fjárfesta í menntakerfinu og tryggja það að við veltum ekki öllum þessum áskorunum beint í fangið á kennurum og nemendalansins. Heldur betur, við ræðum það kannski betur bara í næstu viku. Nú var ég að fá áminningu frá Birgi Ármannssyni. Að þú þarft að mæta. Já. Herðu, það búið að vera frábært að fá ykkur hér í þáttinn. Alltaf skilja hann einan eftir. Ég veit það ekki. Ég var spjalla saman aðeins lengur ég og þú. Þau veit að þau eru að rjúka. Ég meina tveir þingæðingar. Hvað getur að vera betra? Það verður ekkit verra, sko. Hvað getur klikkað? Herðu, ég ætla þá bara að þakka ykkur kærlega fyrir þáttökuna. Þið megi bara stand og fætur og láta ykkur hverfa. Ég er nú alltaf heyri þér. Ég hringi þig kortir yfir eitt. Höfum þetta bara lífrænt. Takk fyrir. Gangi ykkur vel á þingi. Takk. Og í öðrum störfum. Já, Þórarinn Ingi, þú færð hérna aðeins betra tækifæri til þess að ræða við Íslendinga á horfendur og hlustendur samstæðarinnar um svona, mér langar aðeins að ræða þig þetta sem að nefnta aðeins áðan verkleysi ríkisstjórnarinnar meint og samstöðu leysi af hve miklu leiti hefur Íslands samfélag að þínu viti goldið fyrir það að þetta er mjög óvenjulega ríkisstjórn. Hún hefur sannlega fengið óvenjulega verkefni en við erum þarna með það sem við töldum vera lengst til vinstri og svo lengst til hægri og þið þarna í miðjunni, náttúrulega mjög vön að starfa með sjálfstæðisloknum. En sko, hefurðu upplifað þetta ríkisstjórnarsamstarf sem þungt og er erfitt að koma málum í gegn og geldur Íslands samfélag fyrir samsetningu þessara ríkisstjórnar eins og stundum heyrist? Ef við byrjum að svara síðustu spurningunni fyrst, hvort að Íslands samfélag geldur fyrir þessa ríkisstjórn og samstöðuleys og annað. Mitt svar við því er nú það að ég held nú að þessi ríkisstjórn hefur nú farnast ákvæmstlega að takast á við þar áskoranir sem að uppi á komið. En við höfum setið eftir með ákveðin mál sem að til dæmis eins og orkumálin. Þar hefur okkur ekki farnast nógu vel, bara alls ekki. Og er það vegna andstöðu vinstri græna við... Þá stefnum sem að þið deilið með sjálfstæðisflokknum. Já, ég held að sé ekkit endilegt að kenna einum frekar en einhverjum öðrum, sko. Við höfum öll að horfa inn á við hvað þetta var og gleymum því ekkit, sko, sjálfstæðisflokkurinn hefur haldið á þessu ráðuneyti í fjöld ára, sko, sömu leiðis. En, og það er líka við okkur að sakast hvað þetta varðar að þetta hafi ekki gengið nógu vel. Og mér finnst, nú er ég nú formaður í atvinnuveganefnd og við erum búin að vera fjalla raforkumál mjög mikið í vetur og ég finnst sko umræðan hefur breyst. Við erum búin að opna eins og maður sem hefur yfir tölut marga plástra af hinum og þessum sárum og hún er að verða svona
það er meiri dýnamík í umræðunni um það hvað þarf sko þetta snýst ekki bara það að virkja þetta snýst það hvernig flytjum við rafmagni hvernig förum við vel með það og svo framvegis það snýst náttúrulega líka miklu leit í hvað fer orkan Já, það nú alveg hérna klárt mál, en við förum líka þá áttu vantilega að vísa til álvera og gagnavera. Já, og það og, nokkur hluti þessar orku, hún fyrir til vægasagt umdeldra verkefni. Já, þú veist, við erum á frjálsu markaði, gleymum því ekki, og hérna, og við handstýrum því ekki hverjir vilja kaupa rafmagn og hverjir vilja selja það. Nei, en ef það pólitísk inngrip til þess að... Já, það eins og það sem við vorum að ræða í vetur varandi forgangsraforkuna og við stoppuðum það mál af í hérna, rétt fyrir jól og fórum síðan frekar svona að, vegna þess að kom upp agnúar varandi það hverri rétt að bera ábyrðuna og ábyrðin þyrfti að vera jöfnum eða við þá framleiðslu sem hver og einn aðili að framleiða og þetta fyrst og fremst þetta þrír aðilar sem þarna er eitt og einn langstæstur. Og en gleymum því ekki að sko áliðnaðurinn sem slíkur að hann að náttúrulega skapa hér verðmæti og annað Landsvirkjun til að mynda í 100% eigu þjóðarinnar að skila okkur arði við bara þekkið þetta vel í mínu kjördæmi varandi álverið og Reyðarfirði að þetta gríðarlega lyftistöng fyrir atvinnulífið fyrir austan og síðan segir menn heyrðu ekki bara betra að gera þetta einhvers annars staðar ekki, það verður alltaf framleitt ál um einhver tíma gerum þá með grænni orku síðan eru við hérna með gagnaverin margir eru að gagnrýna þau en við komumst nú ekki í gegnum daginn Björn öðru sem að við erum að nýta okkur þessi gagnaver með því að fara inn á Facebook og alla þessa miðla Og, en ég set samt spurningamerki verulega við þennan rafmyndagröft sem ég bara skil enga megin nei. Og skapar ekki neitt. En finnst þér að þetta hafa gengið ágætlega? Menn á ríkstjórnarsamstarfi, það verið óhæðilegt að segja mér að ef ég segi já. Þetta hafa verið átök, þetta hafa verið mikla brekkur. Og stundum hefur verið, þetta er eins og bara svona, stundum erfitt hjónaband. Já. En mér finnst eins og núna, eftir áramótin, þá svona hefur þetta gengi betur samstarfi. Og þetta gengur betur inn í nefndónum hjá okkur. Sumum kann að finnast það ósmekkleg spurning, það verður bara að hafa það. Hefur gengið betur eftir að Svandís Svavarsdóttir fór í veikindafrí? Þetta var nú voðaleg spurning Björn. Nei, hún er gild, hún er að mín mæti tæk, munaði minnstu að þér manni heyrðist fyrir ekki svo morgu vikum að líf ríkstjórnarnar gæti hangið á ákvörðunum sem Svandís Svavarsdóttir hafi tekið. Það er að mörgu liti segja já við þessari spurningu, en... eftir sem áður og sem betur fyrir þá Svandís að koma aftur Já. Sem bara gott og bara blessunlega þá það nú þannig og hvort að þetta hafi gert gæfumunin ég veit það ekki en hugsanlega hefur haft það einhver áhrif Já. Ég ætla ekki að hérna, vera með eitthvað óhæðilegt svar hvað það varðar Nei, þakka þið fyrir að vera hreinskilin og svara hreinskilin og þannig að hérna En það alltaf þannig að við þurfum í öllu þessu samstarfi sem við eigum að þá komum við stundum keyrum á vegg. Og þegar mann hafa keyrt á veggina þá verður mann að hugsa, er þetta vonlaust eða ekki, getum við haldið áfram með einhverjum hætti? Eða eigum við bara að slíta þessu. Ákvörðunum var tekin það að halda áfram, þá voru þetta krefjandi verkefni framöndan. Til þess að mér svo kjara samlingarnir og annað og ég held að svona eins og ég upplifa þetta þá það þannig að það var ekki bara við sem horfum inn á við í framsóflokkum held að það sömulist verið vinstri grænir og sjálfstoflokkur sem horfðu aðeins inn á við og hugsu hvernig getum við gert þetta betur og ég held að það má alveg segja það eins og þú komst inn á og með þessari erfið spurningu að ég held að menn hafi alltaf svona aðeins fundið aðeins, menn fundið munum brá þegar Svandís kynnti okkur þetta
og burt sér frá því sem undan var gengið og hérna þá hugsa menn inn á við og segja heyrðu hvernig gerum við hlutina betur hvernig höldum við áfram með verkefnið og það held ég það sem við erum að gera Já. Og vegna þess að það eins og Hanna Katrín kom vel inn á hérna áðan kjósundur fól okkur þetta verkefni mm-hmm. og við verðum að virða vilja kjósenda hvað það varðar og fara vel með hann Þetta samt svolítið snúið sko ef stuðningur við ríkistjórn mælist innan við þriðjungur þá staða ríkistjórnarinnar veik í samfélagslegu tilliti og það alltaf spurning sko hvort þú þurfir að klára öll kjörtímabil eða bregðast við vilja mældum lýðræðisvilja landsmanna á hverjum tíma Ef við ættum að fara alltaf eftir mældum lýðræðisvilja í hvert einasta skipti að því við töluðum hérna að samfélkingin hefði rokið upp í skoðanakönnunum það ekkert mjög mörg ár síðan að Píratar mældust með við 40% til dæmis Nei, en skeiði sem að samfélkingin hefur mælst núna há enda lengra heldur en Píratabólan Já, já, en ég sko, almenningur á bara kröfu til þess að kjörnir fulltrúar takist á við verkefni sem þeir eru kjörnir til burstja frá því hvort menn mælist í skoðanakörnum ekki ef við ætlum að vera hér endurust í kostningum staðan fyrir að hvað gerist á sveitarstjórnastíginu Þar er bara kosið á fjarar og fresti og þá verða með bara takast á við og hérna þó að kostningarnir fari kannski ekki alltaf eins og menn vilja þær fari Þetta þitt mat Þetta mitt mat og þá eiga ég bara þeirra skoðunar þeir eru búið að kjósa þá eiga menn að vinna í 4 ár og ef sambúðin hérna klikkar á tímabilinu þá það kannski ekki endilega leiðin að fara bara í kostningar Nei. Það eru fleiri sem að spila eru að dansa á sama balli sko. Já. Heyrðu, við höfum þetta bara loka orðin að hérna, það eru fleiri sem að dansa á ballinu en þakka þér fyrir að dansa á ballinu hjá okkur á samstöðinni þennan mánudag í mánuði sem er lifandi þjóðfélags og umræðu mánuður og mörg spennandi mál í þingdeglunni og alls konar átaksmál. Nú, við stefnum semst að því, góðir áhorfendur, að verða með þennan þátt sem við köllum þingið alltaf á mánudögum. Hann kann að taka breytingum frá viku til viku en alla jafna reynum við að hafa einhverja fulltrúa lög gjafar samkundunar alþingis á meðal okkar og við vonum að þið hafið haft gaman að þessu spjalli. Verið sæl. Tíminn. Stundum virðist hann silast áfram. Stundum standa í stað og stundum eins og hann líði allt of hratt. Tíminn okkar dýrmætasta eign, því hann fáum við aldrei aftur. Þess vegna mikilvægt að nýta hann vel og selja hann ekki ódýrt. Við sættum okkur ekki við að tími sumra sé álitin verðmætari en annarra og berjumst fyrir bættum kjörum. Fleiri augnablikum með fjölskyldu og vinum. Því augnablik eru lífsgæði. Lífsgæði sem við höfum barist fyrir í yfir 130 ár. Erfiðleikar heimila verkafólks hafa hrífvesnað frá árinu 2021. 6 af hverjum 10 félögum í Eblingu eiga nú erfitt með að ná endum saman. Hvernig getum við réttlætt það? Ebling stéttarfélag. Barátta fyrir betra lífi.